Ek somoyo oro Bamfront ni birudde kebo kok sanani khomota kwrwi, karon khaina moton keboni sahos kwrwi. Kintu chwng kaisa kaisa hamjakbai nani, kaisa bai kaisa thansa wngnani a imang ma. Chwng jotono saimano dirgho bohu bosor jabot. Je mo uddesho bono twi norok tini salsani semi narwk khlaijak kha, abo hai rok khe sakha. Chwng tini Tulashikhor ni Chethuang Hall o Tulashikhor je kwtal sub zonal wngnai tabuk, a elaka rokno simi twiwi kormi rokno abong chini village chairman, member rokno twi salsani seminar chwng khlaikha, Greater Tipraland tamo, ebong phainai 17-18 tarik Delhi o je chini dui din ni gono obosthan, abono twi chwng bistarito alochona khlaikha, sabo thangnai, bahai khe thangnai, tei bibhinno scheme mo elaka o bwrwi rok ri taknani, haching kainani, swtwi kainani, moso rok chas khlai bahai khe spice factory o abo rohornani, abo somporke tini ekta awareness program wngkha. Bahai khlai o elakani borok rokno kheto awaro twi rinani, twi tongkhai kheto awaro kaham khlai chasbas khlai mano. Aborok twibo tini kormi rok bai motamot binimoy khlaikha chwng. Ebong bwswkta pump nangnai, bahai khe khlainai, bo awar ni theke chengnai, o kok rokno twi chwng tini alochona khlai. Sir, tei kaisa. Alochona chokro tini uposthit tongo chini district ni Tipra Mothani je president, Rajesh Kumar Debbarma, ebong block president chini Amit Babu tongo, chini zonal ni vice chairman Khogesh Babu, ebong oro chini bishisto leadership ni bisingo borom gwnang Gaura Kishore Debbarma, Dayananda Debbarma, Shanti Debbarma, Monoranjan Debbarma, a kosongrok oro kwbangma chini youth ni bisingo Chitto Debbarma hai borok rok tini uposthit tongo. Chwng kaham no mot binimoy khaikha ebong chwng Tipra Mothani bisingtwi Greater Tipraland no bo chwng mannani chaitoknai, movement o chwng ongshogrohon khainai ebong phan seng rwnai chwng, plus mo elaka no bo chwng develop khainani mono tinini chini concluding statement mo one day seminar. Sir, tei kaisa kok swngthai hwnkhe je, tabuk to town sohor nogor ponchayat wngwi tongo, eba tabuk ADC o tamoni bagwi ADC ponchayat wngjakya, abo hai rok kwbangma lukurok swngwi tongo, abo tamo rok sanai? Na, ADC bising to village committee tongo, next to village committee ni election wngnai. Nogor ponchayat, municipal corporation ni election, abo to mostly general area o ADC ni phatar. Aro bo to chwng jekhane jekhane ST reserve seat, Tipra Motha aro bo batainani bagwi candidate rwkha. Do, hambai sir.